anak saya Luis, usia saya 47 tahun. Saya mempunyai seorang anak, namanya Yohana, berusia 21 tahun. Anak saya mempunyai masalah, dia setiap hari mempunyai ingusnya berlebihan, alergi. Jadi dalam satu hari itu dia bisa membuang ingusnya berkali-kali. Dan itu kejadian itu sudah cukup lama, kurang lebih di atas 1 tahun lah, 2 tahun, jalan 2 tahun. Kata dokter harus dibakar karena ada kelainan di tulang ya. Waktu saya bertemu dengan Diasno, saya coba memakaikannya. Waktu itu sore hari dipakai hingga pagi, dan pada waktu pagi hari berbeda sekali. Anak saya cuma membuang ingusnya waktu pagi itu hanya 1 kali, kemudian sepanjang hari itu 2 atau 3 kali. Sekarang sudah memakai selama 2 minggu dan pada saat tidur malam saja. Diasno memang hebat.